Bapak dan Ibu yang terhormat, kita telah mendarat di Bandara Udara Internasional Sultan Haji Muhammad Sulaiman Spinggan. Selamat datang di Balikpapan. Silahkan tetap duduk sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman telah dipadamkan. Kami ingatkan bahwa saat ini belum diperbolehkan menghidupkan dan menggunakan telepon genggam sampai Anda meninggalkan pesawat. Bapak dan Ibu dengan lanjutan penerbangan dimohon untuk menghubungi petugas darat kami di bagian pindah pesawat. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan tidak ada barang-barang bawaan Anda yang tertinggal di sekitar kursi, kantung kursi, dan kompartemen di atas. Mohon berhati-hati apabila akan membuka kompartemen di atas agar tidak ada barang yang terjatuh. Dan kami ingatkan bagi Bapak dan Ibu yang memiliki label merah muda, bagasi Anda dapat diambil di dekat tangga pesawat. Mohon siapkan label bagasi Anda. Demi keselamatan Anda, harap berhati-hati saat menuruni tangga pesawat. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas penerbangan Anda bersama Garuda Indonesia, anggota dari Skytel. Ladies and gentlemen, we have just landed at Sultan Haji Muhammad Sulaiman Spinggan International Airport. Welcome to Balikpapan. Please remain seated until we have reached our parking position and the fasten seatbelt sign.